Amddiffynwr ni methu Robles nawr. Yn codi ben, at Malkin yn mynd, mae'n cyrraedd Aaron Edwards. Na'r ergyd yn rhwydd i Dave Jones. Wedi chwarae 2 funud dros y 45, y gig gornel at Thorn, ac Evans yno, ond y foli dros y trawst. Ac ar ddiwedd hanner cyntaf reit ddiflas yn yr agosa mae'r naill un a'r llall i dod. Edwards allan i Clark, Eddie Clark. Heibio Ealing, yn chwipio'r bêl ar draws. Mae yno i Malkin, mae'r bêl yn cael ei hatal. Fe darodd i fraich Thorn, ond oedd ddim yn gwybod llawer am honna, dwi'n meddwl. Yn atal Malkin yn rhoi i gorff ar y linell. A mae'r Bala wedi cael 10 gêm gyfartal y tymor yma, mwy nag unrhyw dîm arall yn y gyngrair, a mae'n ddi-sgôr yma'r goeden y parc. Aberystwyth. Aberystwyth at y postyn pella, mae Robles yno, ond yr ergyd yn cael ei gwiro allan. Robles ag amser ar y bêl, ond yn methu allan o'r nod. Malkin, Paslak, mae Flint wedi dwyni, a nawr te Jonathan Evans. Mae'n codi'r bêl, yn Joel Torrance yno. Cyfle praff gan y blaenwr, yn y golwr yn gyfforddus. Flint ar gic rydd. Y peniad gan Bradford, mae yno i Jack Thorn! A'r golwr Torrance yn arbed y cynnig, y capten Thorn a chyfle gorau'r gêm hyd yma. Aaron Edwards yn cadw'r bêl i symud ar ymyl y cwrt. Chydig o le gan Aberystwyth. At y canol! A pheniad da gan Robles, arbediad gwell gan Dave Jones, a llaw gre i wyllio'r bêl yn glir. Y gic hir lawr caen edrych am Pete. Mendes ar cynnig, mae'n cael ei arbed, a dyna ni'r chwibon ola, gêm gyfartal arall i'r Bala. Aberystwyth dim, y Bala dim.